Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Sanmdi le 12 Mars. Nou demar bilten avek bann gran tit aktyalite. Dan nouvel tanto, bann fanmir Corgat Estate ki ti ganny afekte letan delo ti antre dan zot lakaz in konmans ganny serten lasistans. Konsey Nasyonal Lazenes i anons nouvo fason pour swazir bann zenn parlmanter, la ki 17yenm Lasanble Lazenes in termin zot manda 2 an. SNYC ek Lafors Defans in sinyen lakor pour ki latroup lazenes i kapab swiv bann kour avek Brass Band Nasyonal. Touzour dan nouvel nasyonal, Lotorite Lasante in lans en kanpanny dan tou bann sant lasante pour ankouraz bann madanm pour vin fer zot tes pap smear. Sa i tonm dan kad aktivite ki'n organize pour mark Lazournen Madanm. Sosyete Lakrwa Rouz Sesel pe demann dimoun pour fer en kontribisyon pour ed sa anviron 400 000 dimoun Madagaskar ki'n ganny afekte avek siklonn ek lapli depi Zanvye. Nou al lo bann detay aprezan. Lasistans in konmans rantre pour sa kenzenn fanmir Corgat Estate dan distrik Mont Fleuri ki'n perdi preske tou zot keksoz ler delo ti antre dan zot lakaz yer. Plizyer dimoun, biznes e osi Sosyete Lakrwa Rouz Sesel in konmans donn diferan keksoz tel ki meb, matla, meb, lenz e osi provizyon manze. Yer, ler sa morso larivyer Rochon ki pas pros avek Corgat Estate ti deborde e delo ti antre dan bann lakour. Ozordi larivyer i preski sek. Me in kit deryer debri ki sa kouran delo ti desann avek e ki posibleman in responsab pour bous larivyer e fer ki larivyer ti deborde e delo ti antre dan plizyer lakaz. En pe partou i annan bann bout dibwa, salte, vye lenz e lezot ki'n kalsinen dan ros oubyen rasin dibwa. I resanble en leta normal pour bann zabitan, me sa pa leka. Zot pe zis poz en pti kou akoz depi bomaten in annan bokou travay pour fer. In annan donasyon ki'n konmans arive, sorti kot endividi, biznes ek Sosyete Lakrwa Rouz Sesel. E sa i enkli meb, matla, lenz ek serten provizyon manze. E tousala i bezwen ganny distribye avek an premye sa kenzenn fanmir ki'n perdi preski tou zot keksoz, parey Madanm Lozaik. Ozordi mon soulaze en pe, konmsi mon byen kontan mon'n war tou sa bann dimoun ki'n vini, vin ed nou, konmsi pour nou zabitan, mon la Corgat Estate antre nou vwazen, konmsi nou'n ganny en ta ed, nou'n ganny en ta ed, ta konmsi in soulaz nou en kantite. Pour mwan, pour nou tou vwazen, nou'n kontribye, konmsi nou pa kit personn deryer. Nou'n ede nou tou kot fason nou kapab. Selman spesyalman remersi Selwyn Bijoux en kantite, kantite. Remersi Selwyn akoz ler mon pe kriy sekour, mon war premye Selwyn ki vin tonm dan mon lebra, in ed mwan. Epi mon remersi mon MNA, Msye Jean-François Ferrari, konmsi tou sa ki'n vini, vin get nou. Konmsi mon lanmen pa'n tonbe ziska Lakrwa Rouz, mon lanmen pa'n tonbe, konmsi donn mwan en pe moral. Akoz mon ti'n fini perdi moral mwan. Yer zot ti en pti pe pli dan trauma, be selman apre nou'n vwar ozordi bomaten letan nou'n vini, bann la en pti pe pli relax, nou'n kapab avek Red Cross fer en zoli travay kot nou'n fer lenvanter bann keksoz ki zot in perdi, sirtou dan sa flood. Sirtou par egzanp cooker, washing machine, fridge, deep fridge, zot bann lili, e zot set sofa, e parfwa osi manze osi ki zot in vreman perdi. E la bann mouvman Caritas demen pe vin donn lenz. E si annan okenn dimoun ankor ki annan okenn led, sirtou nou pe rod dra, servyet, bann keksoz pour nou donn nou bann zabitan. Nou ava apresye. MNA distrik Mont Fleuri, ki li osi yer ti ede tir delo dan lakaz, in retournen bomaten pour evalye sitiasyon e distribye led. Byen bomaten nou'n desann, nou'n mobiliz tim brigad tou, ansanm avek DA, pour nou vin lo teren pour get en pti pe sitiasyon avek ki delo in desann e leta in sanze. Kot la nou'n kapab mobilize ansanm ek bann zabitan, gete kwa ki annan pour fer. E menm bann sponsor, apre bann lanons ki nou'n anvoye, bokou dimoun in call nou, bokou keksoz nou'n gannyen, nou'n partaze, enkli karpet, matla, manze, tou sort bann keksoz ki bann dimoun i kapab anvoye, nou'n gannyen, anvoy pick up al anmase. I annan menm ki nou pa ankor menm kapab al serse. E nou pe fer nou laranzman pour nou al serse. Laplipar dimoun zot in deside zot menm zot pour zot reste kot zot la, Akoz nou ti pe menm advise en bann pour zot al kot kek manm fanmir pour le moman. Me bann dimoun in pa lo zot menm, zot in reste la pour zot kapab get zot lakour. Apard led provizyon manze, meb oubyen lenz, i annan ki'n osi donn makadanm pour bann zabitan. I annan ki dir ki delo ti'n kapab mont bokou plis si en group dimoun, sirtou zenn, pa ti'n mobilize pour konmans retir bann bout dibwa e lezot debri ki ti'n kalsinn dan ros e anba pon e anpes delo desann. Mwan, sa bann salte, mon pe dir zot la, i konmans anler Sans Souci. Fodre pran en bon, konmsi en bon ka avek zot. Akoz sa bann dibwa, nou isi anba i bous pon, bann pti kot dibwa, zot zete bann dip, bann keksoz, tou zot keksoz lakaz. E la nou le remersi tou bann dimoun ki'n ede, sirtou bann zenn ki'n tir bann salte kot pon laba. E sa ti vreman, sa bann tim volonter e nou apresye. E nou brigad pa ti ankor arive, me selman zot in deside pour zot ale al tir sa bann salte. E se sa ki, si sa bann zanfan pa ti'n tir sa, ti pou annan plis dega dan Corgate Estate. Zenn pou aprezan bezwen partisip dan eleksyon pour zot vin manm Lasanble Lazenes. Ziska prezan bann zenn ti pe ganny selekte pour zot vin en manm sa Lasanble. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal Lazenes, Penny Belmont, ti fer sa lanons kot seremoni prezantasyon sertifika bomaten avek bann manm 17yenm group Lasanble Lazenes ki'n fini zot manda sa lannen. Plizyer zofisye gouvernman e osi bann ansyen manm Lasanble Lazenes ti asiste sa seremoni ki Konsey Nasyonal Lazenes ti'n organize. Seremoni donn sertifika avek bann manm 17yenm group Lasanble Lazenes ti fer ozordi kot lasal konferans STC, dan prezans Minis pour Lazenes, Spor e Lafanmir, Marie-Céline Zialor. Sa lannen i fer 18 an depi ki progranm Lasanble Lazenes i egziste. Plis ki 700 zenn in ganny formasyon atraver sa progranm. Ti annan pri spesyal pour de meyer manm lazenes ki ti al pour Magali Djoumai e Daryl Adolphe. Sa pri i en seleksyon en fiy e garson ki Speaker Lasanble Lazenes e son Depite Speaker, ansanm avek Clerk e Depite Clerk in fer parmi sa group 42 manm Lasanble Lazenes. Pour mwan, i en gro lakonplisman e i montre ki tou mon lenerzi ki mon ti'n mete in ganny rekonnet. E par deryer tou sa, mon pa ti pe espesyalman konmsi ekspekte en keksoz an retour, akoz tou sa ki mon ti pe fer, mon ti pe fer li akoz mon'n kontan. E mon'n pas en parkour vreman enteresan dan SNYA. E mon vreman rekonesan pour tou bann loportinite ki nou'n gannyen. Pour mwan, i en gro loner akoz mon ti konmans Lasanble Lazenes avek tou hope ki mon ti annan. Mon ti'n sey apply avan, selman mon pa'n kapab. Be la ki mon ganny sa sans, mon byen kontan akoz mon partisip dan en kantite aktivite, mon aprann nouvo keksoz ki pou benefit mwan konman en zenn e konman en travayer sosyal. Ki ou krwar ou'n anmennen an plis ki zot in rekonnet pour dir ou'n fer sa diferans? Mon pou dir kekfwa sa koneksyon ki mon'n kapab avek mon bann zenn dan Lasanble Lazenes. Mon dimoun kontan e dimoun kontan mwan, so mon donn zot motivasyon, mon ed zot ler zot annan problenm ek zot deliberasyon. Mon ed zot pour zot kapab demontre zot kapabilite e mon krwar sa ki donn mon gannyen ozordi. Bann ansyen Speaker Lasanble Lazenes, depi ki sa progranm ti konmanse an Zilyet 2003 osi, ti ganny envite kot sa seremoni. Speaker sortan, Darius Petrus, ti partaz zot leksperyans lo lapar bann lezot manm. 17yenm Lasanble Lazenes i sel group ki'n fer en manda 2 an an vi pandemik COVID-19. The 17th cohort has indeed been affected by the COVID-19, but this did not stop us from meeting our objectives. From those long Friday nights where members were now finalizing and some now preparing their deliberation and getting up the next day for those interesting, sometimes adventurous sitting, to planting local spices in effort to spread awareness at the National Heritage Site at Doumel Val des Prés, to having responded to the calling of the donation to the blood drive, from going in depth and learning on our national language with the expert herself, Madam Flora Ben David, to attending workshops, forums, like the IMF reform to the Seychelles Pension Fund's new scheme, to the blue economy, to Konekte Zenn, to team building exercises. We have done it all. We have done our contribution. There is still more to do, and I know that we will. Msye Petrousse ti osi adres problenm mank konsiltasyon avek Lasanble Lazenes lo size ki pe afekte zot. I annan en nouvo transformasyon dan Lasanble Lazenes e se semenn pase ki mon ti tann sa nouvo transformasyon. E mon vwar ki sa ti en mank lapar kominikasyon lo kote konsey, akoz ki the sorting cohort pa ti pe ganny enformen on what's happening with the new cohort. I annan policies parey ki'n pase, ki nou, nou pa'n ganny konsilte. Policies ki enpakte nou konman zenn. Msye Petrousse ti pe fer referans lo lanons ki Sef Egzekitif Konsey Nasyonal Lazenes, Penny Belmont, ti fer, kot in dir ki prosen manm 18yenm Lasanble Lazenes pou ganny elekte oubyen selekte pou reprezant zot lekol, distrik ou sant edikasyonnel. Me la, nou pe fer li en pti pe diferaman, nou pe fer li direkteman avek Minister Ledikasyon, kot pou annan sa eleksyon. E mon annan plezir pou dir, eleksyon i ansanm avek Electoral Commission. Se zot ki pe vini pou vin fer sa eleksyon pou nou. Akoz zot osi, zot annan en progranm edikasyonnel lo ledikasyon sivik ek drwa voter. So, ler nou konmans li a laz pli ba, i donn zenn pou war ki mannyer sa prosesis i pase e donn zot sa sans pou vin bann lider demen. E sa tranzisyon. Me par kont, sa dezyenm group ki pa tonm dan sa laz 14, 15 an, zot pa'n ganny oubliye. Nou annan lot platform pour zot. Se think tank ki ansanm ek distrik. Madanm Belmont ti osi remersye bann manm 17yenm cohort pour travay ki zot in fer pandan zot manda. Bann zenn onorab ki'n fek fini sa cohort, mon bezwen dir zot en gro mersi. E bann zenn onorab, ler zot ale ozordi, pa zanmen bliye, zot pou reste en onorab tou zot lavi. Toulezour zot bezwen kontinyen donn sa legzanp. Zot bezwen fer parey sa bann onorab ki la ozordi, oubyen sa bann ziz, sa bann avoka, bann dokter ki'n sorti dan sa Lasanble, zot kontinyen vin sa legzanp pour lezot. E pa bliye sa bann ki'n tonbe. Nou bezwen kontinyen pour nou atrap zot lanmen. E la mon pe demann zot, sa 17 cohort, i pa fini pour zot. Zot annan sa lot platform ki zot bezwen antre ladan pour nou fer kontinyasyon sa parkour ki nou konmans ansanm. Parmi bann envite ki ti la, ti Depite Sef Egzekitif Konsey Nasyonal Lazenes, Ghislaine Belmont, Sekreter Prensipal pour Lazenes ek Sports, Ralph Jean-Louis, e osi Sekreter Prensipal pour Servis Ledikasyon, Mernaille Longtin, ki ti fer prezantasyon sertifika avek bann manm sortan Lasanble Lazenes. Sa seremoni i en lot aktivite dan kad selebrasyon pour 24yenm laniverser ki Konsey Nasyonal Lazenes in organize. E osi dan kad aktivite pour mark son 24yenm laniverser, Konsey Nasyonal Lazenes avek Lafors Defans Sesel in siny en lakor pour ki latroup lazenes i kapab swiv bann kour avek brass band. SNYC i ekspekte ki atraver sa lakor, en brass band zenn a ganny formen e osi anmenn plis lanmizik ver bann zenn. Parey sa sanson i ale, se ansanm menm ki brass band nasyonal i performen ek latroup lazenes. En bon siny lo ki pou ekspekte lo en kolaborasyon ant le de group. Sa kolaborasyon i fri travay ant Lafors Defans e Konsey Nasyonal Lazenes pour ki sa latroup zenn i kapab swiv bann kour lanmizik e osi ganny leksperyans avek brass band nasyonal. Sa pou osi enkli bann nouvo zenn ki montre lentere pour zwenn. Sa kolaborasyon ti ganny konkretize atraver en lakor sinyen par Sef Lafors Defans Michael Rosette e Sef Egzekitif SNYC Penny Belmont. Manmzel Belmont i dir ki SNYC in pran sa pa pour anmenn zenn plis ver lanmizik akoz i enn bann demann sorti kot bann zenn menm. Dan nou bann resers, nou rod bann bezwen, bann lanvi bann zenn, nou'n realize pour dir i annan laswaf pour lanmizik. E lanmizik osi i anmenn disiplin. Mon regard sa avek mon pti group latroup ki andan. Sa bann manrmay i fer sitan byen, pa zis ek lanmizik, me akademikman zot osi pe fer byen. Sa i montre pour dir ler ou combine en pasyon avek swa ou letid oubyen ou lanplwa, i ed ou avanse dan lavi. So, nou'n antre dan sa partenarya akoz i annan sa lesanz ki ganny fer. E hopefully, nou ava annan en latroup lazenes e osi en brass band zenn. Akoz pour le moman, nou annan sa brass band ki la, me selman nou pe esey target bann pli zenn manrmay ki ava ankouraze pour vin zwenn. E osi nou pe ser li konman en ledikasyon dan diferan lekol, dan kominote, ki nou kapab propaz lanmizik konman en platform pour lazenes. Sa ti enn parmi bann aktivite pandan sa semenn ki SNYC pe selebre son 24yenm laniverser. Kanser relye avek lasante seksyel bann madanm isi Sesel pe ogmante pandan sa dernyen 5 an. Ners ansarz kot Minister Lasante Gillian Main in fer sa deklarasyon la ki Lotorite Lasante in lans en kanpanny dan tou bann sant lasante pour ankouraz bann madanm pour vin fer zot tes pap smear. Sa i tonm dan kad aktivite ki'n organize sa semenn pour mark Lazournen Madanm. Depi 10h30 ziska 3h apremidi, in annan plis ki 120 madanm e zenn fi ki'n vin kot sant Unit ki kontrol maladi e lezot sant lasante rezyonal ki'n vin fer zot tes pap smear. Parmi i Jane Larue. Mon krwar i en lobligasyon tou sitwayen pour li kapab pran son lasante dan son lanmen, pour li kapab vin fer son tes tou le lannen, at least. Selman parey nou konnen pour dir COVID in met nou en pe retar, ti napa bann apwentman. So la ki Minister in deside fer sa pap smear drive, mon'n deside vini pour vin fer mon tes normal. Avan kan ti annan problenm COVID, ou ti'n fer li en pe regilyerman? Definitivman, mon ti fer li regilyerman, at least tou le lannen oubyen tou le 2 an, mon ti vin fer. En tel tes i enportan pour fer tanzantan, akoz dapre Minister Lasante, kanser i dezyenm maladi ki touy plis dimoun isi Sesel apre maladi leker. Parmi i annan kanser kol matris e kanser tete ki lakoz lanmor prensipal parmi bann madanm. Pour redwir sa problenm, Minister Lasante, an kolaborasyon avek Minister Lafanmir, Lazenes ek Spor, in organiz en kanpanny ki koensid avek Lazournen Enternasyonal bann Madanm le 8 Mars pour ankouraz bann madanm pour vin fer zot tes pap smear. Sa i en prosedir kot en dokter i tir selil dan lorgann seksyel en madanm pour regard okenn lendikasyon kanser kol matris. Pour la bomaten nou satisfe e nou annan apepre 20 pasyan ki nou'n fini fer zot tes. Sel tes ki nou fer pour nou detekte bann selil prekansere ki dan bann madanm. So, pour nou kapab detekte se atraver pap smear. Egzaminasyon tete nou fer, i parti ak sa screening ki nou apel li. So, tou ki annan pour fer avek lasante reprodiktiv, so tete avek tes kol matris, i enkli letan zot vin fer pap smear. Ler i ti lans sa kanpanny, ners ansarz kot Minister Lasante, Gillian Main, i dir malgre zot annan en progranm lasante nasyonal pour pap smear, Minister Lasante pa pe ariv lo son target pour kouver tou bann madanm e zenn fi. Last year, we had a decline of pap smear compared to 2019, and this has been highlighted in our annual report of last year. So, this morning, I would like to encourage all women to attend to their routine cervical screening appointments from their respective clinics, because this is the most effective way to detect abnormal changes to your cervix cells at an early stage, which can help to prevent cancer before it starts developing, and treatment can be initiated as early as possible. It has been noted that when you do your pap smear screening and you have an early detection, you have 75% rate of cure. Therefore, I would encourage you all to perform your pap smear regularly at your family planning clinic. Madanm Main osi ankouraz tou paran pour fer zot fiy pran vaksen HPV, akoz sa i annan en lefe dan prevansyon kanser kol matris. Minister Lazenes, Spor ek Lafanmir in ofisyelman lans progranm ranforsi kapasite pour dimoun avek dezabilite. Sa i en progranm ki annan lobzektif pour ed dimoun avek dezabilite pli byen entegre dan lasosyete. I en proze pilot ki pou dir pour 3 mwan. Apre sa, minister pou evalye son lenpak. konmanse avek en pti sanson dedye pour dimoun avek dezabilite, sante par Ibrahim, ki Minister Lazenes, Spor ek Lafanmir ti lans progranm ranforsi kapasite pour dimoun avek dezabilite. Se Direkter Zeneral pour Dimoun Aze ek Dimoun avek Dezabilite, Rosa Morin, ki ti lans sa progranm dan en pti seremoni yer. Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, ti osi prezan, ensi ki lezot reprezantan sa minister. Direkter Dimoun avek Dezabilite, Marco Gery, i dir ki sa progranm i annan pour bi ed dimoun avek dezabilite, aze ant 18 a 30 an, pour entegre pli byen dan lasosyete. Sa progranm li menm, nou pe fer li an partenarya avek Konsey Nasyonal pour Lazenes, kot nou pe target en group zenn ki pe viv avek en dezabilite, pour kapab ogmant zot konfidans e donn zot sa bagaz li menm pour zot entegre dan lasosyete li menm, ki zot kapab fer tande zot lavwa, zot vin endepandan, zot kapab ganny en lanplwa li menm, zot pa per pour voice out, koze, dir ki zot anvi, ki zot panse, sa ki annan li menm anndan kot zot leker. Nou pou kree en platform an servan bann keksoz kiltirel, ladans, teat, poenm, zot kapab fer sorti, eksprim zot lekor li menm, ki a donn zot sa konfidans an partenarya avek SNYC, ki zot annan bann zofisye, zot in osi fer resorti pandan diskour ki zot pou lyez avek lezot serten dimoun dan lasosyete, par egzanp santer, bann artis, ki a vini, a donn zot sa en kozri, en bann pti sesyon enteresan, ki ava ogmant zot kapasite li menm pour zot pa per pour vin devan e kontribye dan lasosyete. Msye Gery i dir ki zot pou fer en evalyasyon lo premye faz sa progranm pour vwar son lefikasite. Nou fer li komansman pour en staz pilot, 3 mwan, nou a gete mannyer i ale, pour nou monitor, war bann bout ki nou kapab aranze, kot nou pou kapab ranforsi serten keksoz, nou ranforsi, e nou osi bezwen mezire ki mannyer bann partisipan pe benefisye ladan li menm, eski zot pe koz plis, bann ki trankil, mannyer zot ete. Lyez ek paran kot lakour, gete i annan keksoz ki'n amelyore, kekfwa i pe leve, koz en pe plis, si ti abitye trankil, i fer keksoz lo li menm, la i pe koz plis, i pe sante, i pe demann keksoz, i kapab fer son bann keksoz li menm, i entegre li menm kot lakour, e bann keksoz koumsa osi ki nou pou kapab mezire pour konnen si i annan en bon lenpak, ki i konmans dousman, me selman ek letan plizanpli zot ganny sa leksperyans, zot ganny ekspoze, nou bann dimoun avek dezabilite evantyelman i kapab montre kantite abilite zot annan pour anmennen anver lasosyete. Sa progranm pou deroul tou le Vandredi kot Sant Kominoter Les Mamelles. Sosyete Lakrwa Rouz Sesel pe lans en lapel pour bann ki kapab kontribye pour ganny larzan pour ed dimoun Madagaskar, kot en pe plis ki 400 000 dimoun in ganny afekte swivan siklonn ek lapli depi Zanvye. Sa i dezyenm lapel ki Lakrwa Rouz i fer pour ganny lasistans pour Madagaskar. Pour sa premye lapel ki zot ti lanse lannen pase, zot ti ranmas 250 500 roupi. Bann volonter Lakrwa Rouz Madagaskar i distribye provizyon tel ki diri, delwil e osi larzan avek dimoun dan sa pei ki'n ganny afekte akoz lafamin ek lasesres lannen pase. E Sosyete Lakrwa Rouz Sesel ti parmi plizyer pei ki'n kontribye pour ed sa bann dimoun avek en kontribisyon 250 500 roupi ki'n kapab ed anviron 1200 fanmir. Prezidan Lakrwa Rouz Madagaskar in remersye dimoun isi Sesel pour led ki zot pe gannyen. Au nom de la Croix-Rouge malgache et à mon nom personnel, je vous remercie du fond de cœur de votre initiative pour cet appel à dons au profit de Madagascar, destiné à soutenir les personnes touchées par les deux cyclones Batsirai et Emnati. Auparavant, vous avez déjà apporté votre contribution au bénéfice des populations victimes du kere dans le sud et plus précisément dans la région d'Anosy, pour laquelle nous réitérons nos remerciements à l'endroit du président et de la Croix-Rouge des Seychelles tout entière, ainsi que le peuple des Seychelles, conduit par son Excellence, Monsieur le Président seychellois. Me depi ki sa lannen in konmanse, i annan omwen kat siklonn ki'n tap Madagaskar e detri lakaz, plantasyon, in annan linondasyon ki'n fer ki de plizyer mil fanmir i san en landrwa reste e perdi bokou sa ki zot ti annan. Fas a sa sitiasyon, Sosyete Lakrwa Rouz Madagaskar in demann Sesel ankor led pour plis ki 400 000 dimoun ki'n ganny afekte. E Prezidan Sosyete Lakrwa Rouz Sesel, Kistnen Tamatave, i dir ki i neseser pour lans en dezyenm lapel pour dimoun fer en kontribisyon. Sosyete Lakrwa Rouz Sesel i ankor enn fwa lans en lapel pour led imaniter pour Madagaskar, swivan en seri dezas koze par siklonn e depresyon tropikal ki'n okazyonn linondasyon, destriksyon bann plantasyon, lozman e kontaminasyon delo potab. Pli boner sa mwan, Federasyon Enternasyonal Lakrwa Rouz ti trouv li neseser pour lans en lapel o nivo enternasyonal. E vi ki Sesel i trouve dan sa ki nou apel Indian Ocean Cluster, setadir bann pei larezyon, ki konpri Sesel, Moris, Madagaskar e Komor, nou'n trouv li neseser e konman en siny solidarite pour nou osi lans en lapel lo nivo nasyonal isi pour nou ed sa sitiasyon Madagaskar. Sosyete Lakrwa Rouz Sesel pe aksepte zis larzan konman kontribisyon e dir ki bann dimoun, enkli lo Praslin ek La Digue, i kapab met direk dan zot kont kot labank Absa lo nimero kont 1069230, oubyen kontakte zot lofis lo 437 4544 oubyen 252 1964. I pli fasil pour nou anvoy larzan akoz lezot materyo pour rezon lozistik i pa fasil. Nou'n seye dan lepase, me nou pa asire si sa bann keksoz i arive. So, atraver nou Sister National Society ki Lakrwa Rouz Malgas, i pli fasil pour zot zer sitiasyon lo teren atraver finansman. Dimoun i kapab kontribye direkteman dan sa kont. E dezyenmman, nou pe demann bann lorganizasyon travay, bann denominasyon relizye, bann groupman ki egziste dan pei, pour zot osi kolektivman anmas sa bann fon e nou pou dedye en zour spesifik kot zot pou kapab vin hand over sa bann larzan avek nou. Nou pa pe fors okenn endividi pour kontribye, me sa ki nou ti a kontan dir se ki limanite e konpasyon i depas lafrontyer nou pei. E nou pe demande ki sa bann ki kapab i fer en kontribisyon. E lo son kote, Sekreter Zeneral Sosyete Lakrwa Rouz Sesel, Marie-May Esparon, i dir ki zot in deza annan dimoun ki pe konmans kontribye. Si zot a rapel, nou annan teleton ki nou ti fer avek bann teks ki nou ti gannyen, nou'n ganny nou apepre 5000 roupi avek Airtel, ki ti pou al pour ver sa bann koz. Apre nou'n ganny nou enn de dimoun ki pe konmans vin biro, pe vin anmenn bann kontribisyon. So, biro kot nou Red Cross i ouver li, en, depi bomaten, 8 er ziska 4 er, kontribisyon zot kapab vini anmennen. Dimoun i kapab fer kontribisyon ziska le 10 Avril. En madanm Kenyan ek de zonm Seselwa in ganny sarze pour lofans lenportasyon en drog kontrole, konplo pour lenportasyon en drog kontrole e pour trafik en drog kontrole. Pros en lanmwatye kilo, 498.7 granm kokain. Sa trwa dimoun, sa madanm Kenyan ki annan 35 an, ek le de zonm, enn 37 an e lot 19 an, sorti distrik Au Cap, ti pas devan Lakour Siprem yer e zot in ganny rimann pour 7 zour. Dan en kominike, Biro Anti-Narkotik dan Lafors Lapolis, ANB, in dir ki zofisye ANB ti aret sa dimoun tar mwan pase dan enn zot loperasyon, apre ki sa madanm Kenyan ti sey rantre Sesel le 23 Fevriye lo en vol Ethiopian Airlines avek sa drog ki ti'n anvale. Tou le trwa akize ti lo rimann depi ki zot ti pas devan Lakour Mazistra premye fwa le 25 Fevriye. Zot pou retourn devan Lakour Vandredi prosen, le 18 Mars. E se avek sa nouvel ki nou ariv alafen sa bilten pour sa Sanmdi swar. Mersi pour ki'n swiv.